Okay, so we start our lecture with this uh, topic, eh? uh, Mineral Dust Regulation, nineteen eighty nine. It, it is under Factory and Machinery Act, eh? nineteen eighty four. So in these uh, regulations, uh, the objective actually is for uh, participant. Eh? Uh, you all to describe eh, the background. The rational and the requirements of the factories and machinery, in relation to the mineral dust, uh, so they come out with this regulation because uh, the hazard yeah, is uh, is very dangerous uh, for the workers. So this is the scope, uh, background of this uh, uh, mineral dust, and then the approach. That the employer have to do, and the application, eh, what the the regulation been applied for, and also uh, in terms of prohibitions, uh, what the employer shouldn't do, and the requirements eh, under these uh, uh, regulations. Eh. So the background, eh, this mineral dust, uh, eh, the the disease that. We face by the uh, worker is a uh, silicosis. Eh? They call it as silicosis, silicon, eh? SiO2. Eh? This uh, due to the hazardous of the mineral dust, uh, worker will suffer uh, this uh, uh, disease. Eh? They call it uh, silicosis. Yeah? So, why why this uh, why the the workers eh, will uh, suffer eh, because uh, they are being exposed eh, be exposed to the high concentration when they working at the quarries eh, quarries ceramic and tiles eh, making factories uh, you know quarries uh, quarries that apa kerja kerja eh, mencah batu eh, batu so batu di di apa diletupkan batu yang besar diletupkan kemudian dipecahkan jadi batu dan juga menjadi pasir eh so and then ceramic eh ceramic yang buat pasu eh pasu bunga dan sebagainya dia guna a uh, this uh, mineral dust eh and also tiles eh tiles eh uh, tiles yang uh, tempat uh, pasang di lantai di rumah eh so this is the thing eh because they work With a high concentration, eh? so if, they, the, if there is no precaution in terms of uh, managing this uh, mineral dust, uh, they will suffer uh, silicosis, eh? one of the condition that uh, it due to the uh, mineral dust. Yeah? So in terms of right, when Uh, doctors eh, take x-ray so this the the thing eh the condition of silicosis uh, there is a widespread of nodules eh, measuring to 2 to 5 mm in diameter which uh, predominance in the middle and upper lung zone uh, zones eh so upper lung and the middle lung is the the most uh, eh silicon uh, silicon being uh, Captured eh, in our lung because the workers working in this uh, condition will inhale eh, inhale uh, the mineral dust. You know. So, uh, silicosis is a progressive, eh, massive fibrosis. When eh. uh, the uh, image uh, medical imaging shows the large conglomerate eh, nodules in uh, both the middle and upper lung zones. Eh. So peripheral hyperlucency represent eh, epimatos eh, lung tissue. Ah uh, lung tissue are being uh, uh, eh being the uh, uh contain of the silicosis eh uh, secondary to the central migration of the large nodule. Eh, and the bilateral upper lobe volume loss is also noted. So uh your lungs are eh, unable to perform dia uh, function eh uh, to inhale air eh because of this this uh, accumulation of the uh silicon eh It become fibrosis eh so workers uh, who experience this uh, disease we have problem in term of dia uh, respiratory eh uh, they have uh, the function is lost eh So, these are the signs and symptoms of the of the silicosis. Uh, but this silicosis uh, develops uh, quite not an acute case, it is a long term case. And um, eh, it, it, it will be taking a longer time, eh? uh, quite a number of years when they've been exposed. Eh? So, what are the signs and symptoms? Uh, first, this this uh, dyspnea. Eh, they call it short of shortness of breaths eh? as, as exhibited by exertion. So if you want to inhale air, eh, you suffer this short of breaths. Eh? So they call it dyspnea. Eh? Cough, eh? but batuk, eh? batuk often persistent and some, sometimes severe, and so fatigue. Eh? You feel fatigue, eh? uh, loss of energy, eh? and then you have a rapid breathing eh? which is often labored. So, when you have about this uh, difficulty, yeah, you're going to have uh, rapid breathing, eh, tachy tachypnea. Eh? Rapid breathing, usually, you, when in normal situation, people uh, eh, do exercise, they have rapid breathing. But for this condition, even they at rest, eh, they're having rapid breathing. And then you're going to have uh, loss of appetite and weight loss. Eh? They call it anorexia. Eh? When you have lost your appetite and your weight loss, uh, uh, this is due to the uh, silicosis eh, at the at the lungs eh, uh, upper and middle lobe eh, and then you feel you feeling apa chest pain eh, chest pain fever and then your skin getting dark eh, a decking blue eh, take a, uh, a deck, uh, gradually darkening of skin uh, it's like blue skin because because of lack of a uh, of oxygen eh? because uh, uh, you have difficulty to inhale air the lungs eh? not uh, fully function so oxygen uh, to the to the blood stream and to the muscle eh? that cause the uh, the blue skin eh? in your fingers eh? your extremities or that yeah? And then gradual dark shallow rips in nails, eh? eventually leading to cracks as protein fibers within nail beds are destroyed eh? so your nails eh, easily crack because uh, because your protein fibers are destroyed eh? uh, so this is the thing happen eh, when people having this uh, condition in advanced cases the following may also occur Uh, they call it cyanosis. Eh? Cyanosis is a pale, a, a pale along a, upper parts of body, uh, pucat, eh? uh, blue skin, eh? nampak bluish. You punya upper parts of body. Eh? They call it cyanosis. Eh? And cor pulmonary. Eh? right ventricular heart disease. You uh, can also, uh, your this condition can cause also ventricular heart disease eh? at the right side. Uh, of course respiratory insufficient eh? insufficiency uh, they have difficult to, to, to inhale uh, air eh uh, like the lungs, eh? they lost their their normal uh, function eh? <coughs> so this is the example this the example uh, for workers eh? experience uh, silicosis eh? Uh, but this one, this condition uh, together with tuber tuberculosis, eh? so the lung with silicosis and uh, tuberculosis. Yeah. So in this regulation, similar to uh, to the uh, light, eh? to to the light, uh, the objective is to prevent. Eh? Uh, the occurrence of silicosis, okay? the objective to to prevent and then uh, come out with the legal guidance and then uh, legal guidance is that they come out with the minimum standard uh, minimum standard in term of permissible exposure and uh, the limit uh, to the human being uh, this this the directly uh, this the regulation is to protect uh, workers health so this the the objective right Uh, of this regulation to solve the problem. Yeah? so there is two possible approach. Uh, and the first one is the dust eh? sources not to emit uh, dust level uh, and greater than certain level. so when they're working at the quarries, ceramic, and also tiles, eh? when they Uh, making tiles and uh, ceramic uh, sure there will uh, having a uh, dust kan uh, but the approach is that the dust uh, eh that been emitted from this making uh, ceramic eh um uh, or tiles uh, does not eh the emission does not greater than certain level so they come up with the certain level Uh, to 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 uh, attenuate, eh, to reduce the emissions, eh. and then workers' exposure to dust not to exceed certain level. Some of the workers have been exposed. Eh. So in this regulation, uh, they have health surveillance. Eh. Uh, they do medical checkup eh, to make sure that the workers who been exposed does not exceed Exceed a certain level. Yeah. So, what are these the uh, regulation being applied? Eh? The application all factories, eh? all factories in which mineral process is carried on, eh? uh, factory that involve making these ceramic tiles and involved in the quarries. Eh? So, this. Uh, what are the factories that the factories has, that been defined eh, under the fma eh, 1967, eh. Uh, and mineral process is manufacturing process involving mineral eh, substance they are using the mineral substance uh, to make tiles uh, to make um, yeah pasir kan sand kan to construction uh, gravel and eh, to buat jalan sebagainya So, any factory that involve the process, eh, involve that mineral substance, uh, have to follow, have to abide this, uh, this regulation. Yeah. Uh, see, this is the example, uh, when talk about the minerals, a eh, lot uh, of this uh, eh, mineral, uh, for example like barite, eh, garnet, clay, coal, corundum eh coal ni macam uh, apa coal uh, ni uh, hitam kan apa ni uh, biasa di di dalam tanah kan coal ni corundum eh cristobalite diatomite eh emery feldspar garnet eh? graphite gypsum kaolin kainite eh? limestone eh magnesite marble mica mineral wood eh Portland simen ya simen Portland ni yang bila kita bancuh semen ni kita untuk apa ni kita nak solidified kan solidified ni kita nak keraskan uh, batu tu kita guna Portland simen eh, Cemen bancuh eh uh, potash quartz eh scrap stone uh, tak eh uh, macam dia macam powder tak ni tridymite uh, this is the example of mineral and got mineral dust ah ini the example eh ah uh, dalam in this uh, regulation they, they stipulate that sand blasting uh, sand blasting process not to be used in any factory except with the prior written approval of the chief inspector uh, sand blasting involves eh? sand they using sand Uh, so, this sand blasting, for example like at uh, yard kan, dekat pelabuhan, uh, dia guna sand blasting ni untuk apa, pembersihan. Kan, sand blasting dia guna pressure jet, kan, uh, dia very effective. Kan, sand blasting ni sebab dia apa, mineral dust yang halus, kan. pasti halus. Bila kita pressure dia, kita fire dia, dia memang efektif untuk mencuci. Kan, apa membuang karat ya yeah. uh, uh, this is eh this sandblasting cannot be used in any factory except with prior written approval of the chief inspector uh, ya yeah. so uh, sandblasting eh, tak boleh digunakan langsung kecuali dapat eh, kadang, kadang perlu eh, perlu tapi dia perlu minta approval eh. so bila buat sandblasting ni dust mineral ni akan berterbangan eh apa ni dia akan bertebang dan concentration dia ada concentrate dekat air udara Bila pekerja bekerja kalau dia tak pakai apa ni protective equipment dia memang bahaya eh saya akan tunjukkan apa tu sand eh proses sand blasting Uh, so nak sekejap lagi ya eh? so when talk about sandblasting, blasting uh, means that the cleaning eh, the smoothing uh, roughening, cutting eh guna uh, ada guna sandblasting untuk uh, untuk potong untuk cutting eh preparation of removal of the surface or part of the surface of any building so very effective eh? ya untuk dia uh, smoothkan dia eh dia ada kasar jadi halus eh cantik eh Uh, yang rough ni, orang yang kasar ni, uh, kalau guna sampelastik, very effective. Eh? Uh, so, at ship, uh, they selalu gunakan dekat, uh, kapal or article by the use of sand or other substances containing crystalline silica. Uh, so, they gunakan uh, mineral dust, uh, one type of mineral dust, they call it crystalline silica. Eh? Propelled by a blast of compressed air uh or steam or by wheel or by any similar means so biasanya dia pakai compressed air eh compress air so dia blast eh dia blast dia tembak eh uh, so dia gunakan uh, sand blasting eh shall not be used except with the prior written approval from the uh, chief inspector ah uh, so mesti dapat kelulusan daripada uh, DG ya eh? Alright, so you all semua nak tengok ten, macam mana proses 11 uh, kelas ini. Saya akan tunjukkan. Okey, ha uh, ini proses dia ya. Ah. ya. Okey, tengok sini. Ah, kita lah, kita line solution. punya tanggal uh, It's very effective You see the workers uh, Using the full face mask eh? uh, So If the face mask no protection For the workers The workers will uh, Inhale with uh, mineral dust Of uh, oxygen yeah? uh, to the person, yeah? to the voltage. Okay, eh? so this is uh, blasting example of uh, sandblasting, yeah? sandblasting, uh, sandblasting. So, the sandblasting cannot be used eh, anywhere in the factory except uh prior little approval from the chief inspector. yeah. chief inspector is the uh, ketua pengarah dodge lah uh, dg eh ketua pengarah dodge So, uh, what are the requirement under this uh, this apa uh, this uh, regulation eh uh, first is the uh, permissible exposure limit eh the it call PEL as you all know and exposure monitoring so people who being exposed working at This manual dust will be uh, monitored, eh? and then method of compliance. I mean, how? What are the uh, method eh? of compliance that the employer should follow? And then personal protective equipment, and also uh, very important housekeeping. Eh? Housekeeping. So how housekeeping uh, been made eh? for This, uh, this uh, under this regulation. Eh? <coughs> and then uh, also the requirement needed in this regulation uh, they have to do medical examination eh, for the workers who been exposed uh, with this uh, mineral dust they have to undergo eh, medical examination and also they must have changing rooms and lockers uh, eh. so uniform must separate eh, from the um, the apa clothes That come to the the factory. Eh? They shouldn't wear their uh, house clothes eh? when they come to the factory. They have to change to the the uniform eh? and uh, and put their, uh, their house clothes in the locker. Eh? And then they have to inform the employee, and also uh, the employee have to do a, a training eh? and then record keeping. And also warning signs uh, under this act, eh, under this regulation must have a warning sign and miscellaneous eh, uh, in this uh, requirement. So what are the permissible exposure limit eh, in this? So when they work and there is a dust, eh, dust inside the dust there is a silica, eh, silica. The silica when they work. When the silica below one percent, so the workers' exposure not to exceed uh, total weight average, which is eight hours, they cannot exceed this five mg per cubic meter air. When the working at the mineral dust, the dust content silica uh, below one percent, so when they working eight hours, they shouldn't exceed. uh 5 mg per cubic air uh, respirable dust eh? Uh, eh so when they uh they inhale uh they shouldn't uh, uh exceed 5 mg and the total dust total dust mean the dust in the air in the place they working uh shouldn't exceed uh 10 mg. Uh, 10 mg uh, at the place they work uh, They shouldn't exceed 10 mg. Uh, 10 mg per cubic meter, yeah. So then uh, dust containing silica more than 1%. So any that I need, uh, working with the dust that the silica more than 1%. So uh the exposure not to exceed TWA concentration over 8 hour is uh 0.05 mg per cubic meter in the air eh uh, so there is a uh, two type eh of these uh, dust eh, shouldn't exceed 0.05 mean cristobalite and tridymite eh? crystal blood and tridermat, you shouldn't exceed 0.05. Uh, it mean dangerous, kan? Uh, crystal uh, uh, compared to the eh, uh, to the respirable quartz. Eh? Uh, respirable quartz ni, this one 0.0, 0.10 uh, milligram. So this one more dangerous. Uh, if they working Uh, over one percent of silica, Eh? so this is the TWA of cristobalite, uh, tridymite and also quartz. Eh? Quartz more zero point one zero. And then they have to monitor the exposure. So the uh, the this thing uh, started 1989. eighty uh, Within six month they have to do. Monitoring. Uh, eh? They already twenty twenty. Eh? So at the beginning in nineteen ninety nine, uh, within six months, eh, the factory have to monitor. Uh, and then within three months, from employees started work. So when the worker working at twenty twenty, uh, they have to do. They have to do initial initial monitoring eh? within three months when the employees started work. Even if they work. Early January 2020. So, at within three months, January, February, March, they have to do uh, exposure monitoring. So, employer who been starting uh, commence their working uh, within three months, they have to do uh, monitoring, exposure monitoring. So, exposure monitoring is that frequency below action level. So no further monitoring unless change in process. So, if they found, then they monitor. They have to uh, uh, hire lah, hire uh, pers, apa hygiene. Eh? Uh, they call it hygiene uh, uh, officer. Eh? Uh, or chemical assessor. Eh? they have to measure uh, the content of this uh, mineral dust in the air. Uh, if there is below action level uh, of TWA, uh, they have to there is no further monitoring unless change in process, personal production, uh, control equipment. Below action level is that. that is, eh? uh, below action level For example, 0.05 with the measure in, in a airborne concentration below 0.05. When they use uh, this crystal blight and tridymite, uh, they uh, no further the, the eh, below action level, no further monitoring except ada uh, there is change in process, eh, personal production capacity control equipment. Eh. Uh, so if above action level but below permissible exposure level uh, they they have to do 6 months interval uh, if they the thing above pel permissible exposure level they have to do 3 months 3 months interval eh? so they have to conduct who's the person uh, conducted uh, is a competent Uh, person eh. dia uh, dia uh, uh, ada eh. dia ada di koli the petri hygiene eh. Uh, hygiene uh, uh, competent person eh. In dalam di dosh uh, uh, dia ada apa ni uh uh young yum major. measure these uh uh measure these mineral middle dust nah, eh? so when they found that they work at this middle dust and uh, uh with this dust they have to have Uh, method of compliance one of the method of, climb, of compliance is they have to have local exhaust uh with ventilation uh, similar like uh, lead kan uh, lead ada also have to do have to comply with the local exhaust ventilation uh, there is a guideline in term of local exhaust ventilation so local exhaust ventilation ni dia sedut uh, udara dan dia tapis dan dilepaskan eh uh, di luar eh di luar the environment lah tapi dia ada filter lah ada the tapis eh. so this For what, eh this to prevent dust from reaching the breeding zone of workers uh, eh this uh, control equipment like lo kan to prevent dust kan bila macam ada kalau kita masak dia ada food kan eh, food uh, tujuan dia untuk Prevent dust, eh, prevent asap. Eh, kalau di dapur lah, eh, kalau di factory to prevent dust from reaching the breathing zone of workers. Uh, then they have to do water spray. Uh, water spray. Why they use water spray? Because they want to capture the the dust. Uh, the effectiveness to capture is the dust by by water. Eh, water ni dapat tangk, apa, memerangkap dust tu. Uh, contoh macam apa ni orang yang buat uh, betulkan jalan ataupun construction eh lori lalu so dia pancitkan air dekat dekat apa sekali apa jalan tu eh, tempat laluan lori tu sebab apa uh, dia nak merangkap dust dia uh, want to surprise generation of dust so bila kita dah sembuh air kat situ uh, dia dapat kurangkan eh penyebaran dust ni abu ni uh, dust ni dust mineral lah tapi dust mineral eh uh, eh dia akan kurangkan yeah. and control equipment operated must be operated at all times eh, especially the the local exhaust ventilation and being inspected at least once in every seven days Uh, so every week, once a week, they have to inspect. Eh? Examine and test at interval not more than six months. So they have to do uh, testing. Uh, benda tu berjalan eh, dengan baik atau sebagainya. Inspection and examine by a competent person. Uh, hygienic, eh, hygienic officer, hygienic competent person yang akan examine, uh, apa, buat inspection, examine eh and then they have to use uh, personal protective equipment uh, in this uh, regulation very important uh, respiratory light light or that again, lead lead eh perlu perlukan respiratory protection eh? protective clothing eh? and, then, and tadi you tengok sandblasting uh, dia mesti tutup uh, seluruh badan dia uh, untuk bila bekerja dengan uh, Mineral dust ni, eh. And then, uh, must the PPE, uh, respirator must be stable, approved. Dari instruction on the use. Cleaning of the equipment have to be done regularly. And also, accommodation of equipment. Tempat letak equipment tu. Uh, mesti uh, ada, eh. And then, maintenance of filter element. Uh, so, mesti ada filter uh, untuk memerangkap dust tu. And then, contoh di yang guna spray water, eh. Contoh di kedai mamak kan, you tengok, uh, apa ni, kedai mamak kan, dia ada tembak uh, pancukkan air yang halus, eh. Tujuan dia untuk, apa ni, sejuk. Dia kata untuk sejuk, actually. Bila you pancukkan air ni, dia memerangkap dust. And dust ni akan uh, merangkap, apa ni, air ni yang halus tu akan memerangkap dust dan dust tu akan jatuh ke makanan, eh ini sebenarnya bahaya eh uh, kalau dia ada minum, apa ni spray halus tu di ruang tempat makan eh sebab benda tu akan jatuh ke makanan you and they have to do housekeeping uh, pembersihan mesti dibuat di kilang uh, floor when they work there is a, apa ni the floor dia lah biasanya akan dust tu akan bertaburan eh benda dust tu akan bertaburan di floor The floor must be clean at least once a day. Uh, once a day, they have to do a cleaning. And work benches must be clean at least at the end of uh, each shift. Uh, each shift katakan dia tujuh sampai pukul dua. Uh, dia punya work benches ni, the table dia lah. Uh, table bekerja dia tu, workstation tu mesti di uh, bersihkan. Eh, gunakan uh, air ataupun uh, wet sponge eh uh, compressed air or air other method which may disperse mineral dust exceeding permissible exposure limit is prohibited so compressed air sama dengan lead juga uh, tak boleh digunakan ya and then in term of medical examination so employees exposed at above action level uh, within 6 months from effective date or 3 months from employee start work Uh, must be do medical examination eh? uh, so every 2 years uh, for employees exposed at or above action level uh, at or above action level yang telah described uh, uh, ke 2 tahun sekali mesti buat medical examination eh dia akan check x-ray darah dia eh uh, as every year for employees suffering an early stage of pneumoconiosis. Uh, pneumoconiosis, radang paru-paru. Eh? Radang paru-paru. Uh, kemungkinan radang paru-paru ini disebabkan oleh uh, the, the workers inhale the mineral dust. Ini, eh? So, they have to do medical examination. In terms of changing room, they must have a clothes locker for the storage of street clothes, street clothes, house clothes, dah. Pakaian rumah yang dibawa ke tempat kerja tu, yang pakai pergi kerja tu, dia kena simpan dalam store, dia kena pakai uniform. And then, a separate locker for the PPE, eh, PPE, mesti ada locker tersendiri, eh. Uh, employee information training. if been exposed uh, uh, crystalline silica more than uh, action level they have to train two years once eh uh, they have to give information to the employee and the if side effect the effect they going to suffer eh um, the condition they will suffer if they being exposed eh, to this crystalline silica eh the contents must be the regulations eh the exposure to mineral dust the respiratory protective equipment and control measure so they have to uh, inform eh the, and training to the worker eh to use the the right use of using respiratory protective equipment then they have to do a uh, Uh, personal monitoring for period of employment. Uh, so, when they uh, the record keeping of the worker must be kept uh, sampai dia berhenti lah the period of employment and medical records for period of employment and 20 years after, thereafter. Uh, selepas dia berhenti kerja, uh, pekerja tu dia punya medical records ni eh, apa yang ada di examine dan sebagainya mesti disimpan eh uh, sebab dalam if they work at the private if they contribute to the uh, perkeso sokso eh, -so, uh, when because of the disease uh, due to the work conditions uh, they have uh, medical and rehabilitation benefit eh. uh, so they under uh, protection eh So at workplace also they must have uh, warning sign, eh? warning sign. Uh, because uh, workers must when they come to the area, uh, they have to use the respiratory protection, eh? uniform, eh? etc. They cannot eat inside this uh, area. They cannot smoke eh? inside this area. So they have to come up with a warning sign. So the penalty when they convicted right, uh, for this offense is one thousand <laughs> one thousand. Uh, this is an old uh, regulation. Eh, under FMA, so when they convicted, then we have been given penalty of one thousand eh? ringgit. Okay. So under this Uh, this, uh, there is a Regulation If you got time eh, You can read this uh, Regulation uh, eh, This is the Regulation under uh, They call it the, In Malay Habuk Galian eh? Habuk Galian uh, This is the Uh, these regulations uh there is also eh, definitions uh but i already simplified eh, sama a uh, dalam ni regulation but uh, dah simplified dalam presentation i uh untuk uh, this uh, mineral dust ini, eh habuk galian eh, dalam malaysia uh, habuk galian so because time Uh, dalam sini ada cerita, semburan air yang dikeluarkan dari kelengkapan penyembuh air hendaklah sebolehnya tersebar sama rata dan hendaklah meliputi seluruh permukaan kawasan pem pemprosesan galian. Eh. So, saiz titisan air daripada semburan air itu hendaklah setakat yang praktis, saiz optimum untuk memastikan pembuangan maksimum habuk galian. Eh. Uh, so, dia was daripada exit. So this is the pattern of using uh, water kan uh, untuk suppress uh, the dust ya uh, yeah? mineral dust ya. Uh, yeah? Uh, so di sini juga ada uh, guideline tentang uh, haze at work uh, if you got time uh, ini uh, haze and haze ni lebih kepada uh, pollutant lah. Tapi dia lebih kepada kebakaran, eh, haze kan. Ah, uh, ini kebakaran. Ah, uh, ini eh? dah cerita tentang haze ni. Berapa? Ini kita masih dalam keadaan apa? cuaca lembab kan, hujan. Uh, kalau cuaca kering, uh, macam mana? So, haze ni digunakan, eh, digunakan untuk keadaan uh, cuaca kering, eh, panas, kan ada haze eh kebakaran dan sebagainya uh, so dalam guideline ni uh, macam mana nak manage uh, employee yang yang apa sedut haze ni uh, so uh, air pollution index uh, berapa eh uh, kalau lebih 100 outdoor work involving strenuous activity should be minimized uh, kalau lebih 100 tak boleh dah buat kerja uh, eh? Uh, di luar Lebih 200 Outdoor involving strenuous activity should be avoided uh, Lebih 200 tak boleh dah uh, Kalau kerja tu kerja construction kan Kalau his tu melebihi 200 uh, Head and safety officer kena advise employer They shouldn't uh, do strenuous work at all eh? Air pollution index more than 300 Risk assessment should be conducted to determine Whether outdoor lifting operation Involving lower and mobile crane Should cease due to the uh, Lebih 300 dah tak nampak dah eh, uh, Contoh Di eh, apa ni Lapangan terbang kan uh, Kalau lebih 300 Dia ada dia punya kat lain Trafik udara uh, Dia tak boleh terbang eh, sebab tak nampak eh, uh, More than 400 There will be an increased risk of ill health for all person, including employees conducting non-strenuous atau eh, kerja-kerja yang ringan, pun tak boleh. Uh, so, this is a guideline. Uh, if there is a haze happen eh, at workplace, uh, eh, this is the guideline that been followed eh, by the health occupational uh, occupational safety and health practitioner. So, this is good for them to follow lah, comply eh uh, this uh, guideline ya yeah. Okay uh, and then uh, dalam sini juga saya uh, tentang apa ni eh kalau kita nak tengok lebih lanjut tentang uh, uh, factory working dekat tal eh uh, kita boleh tengok YouTube eh lagi orang masih tak faham apa tu. Uh, eh? uh, Patrick apa? Uh, tentang kerja-kerja uh, This one, eh? Ceramic tiles. How is this made? Eh? Okay. Bagus, eh, kalau kita nak faham dalam ceramic detail. tiles are a popular choice for flooring, kitchen backsplashes, and bathroom walls. They can withstand humidity and won't absorb liquids or odors. They're also fireproof, fade resistant, and stain resistant. And no matter how much you walk on them, ceramic tiles never wear out. This factory specializes in wall tiles. Floor tiles are made using the same process but a different composition of ingredients. The starting ingredient hey. here is talc, a soft, powdery mineral. Ah, I mean they blend I mean. it with four different powdered chemicals, mm. the names of which are a company secret. Mm. The ingredients go into a mixer where they're hydrated until they're 6% water to 94% powder. Me, the mixer runs for precisely that. 12 I mean, minutes. Any longer would heat the mixture and dry it out. The mixture is now slightly damp and quite lumpy. A conveyor belt transports it to a grinder that mills it to a fine texture. This mixture is now ready to be formed into various models of tiles. The factory uses fully automated machinery to produce its 10.8 centimeter square tiles, a standard wall tile size. A moving tray first deposits a batch of mixture into a mold. The mold's cavity is in the shape of six upside down tiles. A press descends, applying both heat and pressure. This compacts the mixture into the cavity, solidifying the shape. As the press rises, the mold automatically pops out the tiles. They roll off the machine onto a conveyor belt. The belt now flips the tiles right side up without breaking them, which is quite a feat considering that these yet to be baked tiles aren't fully hardened. The equipment is precision adjusted to handle the tiles gently at all production phases. A revolving brush now sweeps the tiles clean. Their surface must be free of dust and other contaminants for paint to adhere properly. The factory uses a water based paint that's specifically designed for ceramics. It continually circulates in the vat, keeping the color well blended. The painting process resembles an automatic car wash. The tiles travel through four spray zones, each of which applies a thin coat of paint. Then they pass under powerful heating elements, which dry the paint in mere seconds. <coughs> All that's left is to bake the tiles, which we'll see shortly. The factory uses the same ceramic mixture to produce these square border tiles. They look just like the other wall tiles, except that two of the sides are rounded. When you install a row of these border tiles above the regular tiles, the rounded edges produce a clean, finished look. While the factory uses the same painting process for border tiles, the molding process, as you just saw, is somewhat different. Rather than being fully automated, it requires some manual labor due to the tile's complex shape. That's why border tiles are often more expensive. Okay, well, so uh, so dust ini, yeah, uh, penting eh, untuk kita sebagai OT, kadang OT ni dapat uh, workers yang ada this, this disease eh, so in term of you want to return them to work eh uh, when they have this uh, hazardous, eh? what you going to do, uh, so as an OT you should uh, know eh, or you working at health and safety eh, uh, department uh, the compliance eh, the You have to follow right? the examination for the worker, and this is the advantage for you all to understand this regulation. So sampai di sini saja uh, lecture saya untuk hari ini. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.